Indak doh kok ka kalua. Tengok lah den siko surang. Sajak panyakik marana kan, ah. Kodi di urang. Kok ka di rumah bosan. Pailah kalua, ndak ado urang tasumbu dah. Iko yo. Kodi bonai di kan surang mantuak kan. Kalua sakolah kan. Ini talelo. Mana tahu ko. Lu agak siku tu. Apo dah? Iyo. Sudah bona tu iyo inyo. Iyo, ah. Kaki. Weh, kawan. Mantap ko. Jangan lu. Cobalah. Hei, hei. Kawan! Wuh! Lamo nak sobok. Iyo. Lamo nak sobok. Iko yo lah, duduak di Honda. Kita kawan jauah bajalan, Wak, ko. Oh, dari mano jalan, ya? Dari Jambu tu. Ya. Mungkin. Iyo. Honda, Honda, no? Honda nyo solang cewek. Itu nan bingung, nak tahu mau bajalan. Kalau masalah cinta ko, ndak do indak, kawan. Yo, bungek lah buat yang cinta. Awak ka mano bajalan, ya? Awak nak lobek kini lah. Motor tadi ngomong. Rokok. Nak dah. Awak mancicil rokok kini, ya, payah, kawan, dah. Piti dah lah dulu tu. Awak nak mokok ya, dah. Mana awik, mana awik ini, ya? Mokok lah, awik ini, ya. Kalau ada lagi ambil lah. Lah, langsung lah. Mano? Di situ rami lah. Nah. Lah. Wow, tupis deh, ah. Eh, hei, ya. Eh, hei, boy, beli. Tangan, ah. Lah. Nampak tu ronda tu, ah. Panyik dah, lah. Iko mati je nak kena. Ih, siko pakai. Wak caliak kontak kawan alam lah. Ah. Lah, aduh. Tabang apo, Bang? Tabang ayam tu lah silo nah. Iko silo. Ya, nyak lang lu. Rancak tompek nak. Urang tah. Mano ah? Tuak. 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 Nampak kata kayu yang. Ih, tuak. Manculiak apa tu? Tuak. Urang mah tuak. Nan sorang tu. Iyo tu. Nah, iko bisa wak buek rambuik nak. Pitih masuak. Bak apo? Sakali baduo, tu sorang-sorang. Bontuak-bontuaknyo paja ko barokok, bayi, nah, bapitih. Bapitih. Ih, masuaknyo sakali baduo atau sorang-sorang, ah? Kok dapek sorang rancak bana kan? Kalau ciuk-ciuk beko, banyak dapek. Ah. Siapo dulu masuak dulu? Kawan nak. Eh, kok awak? Ndak pakai doh, awak tunggu, awak tunggu siko. Ah, jadilah. Hah? Banyak dapek kalau baduo. Jadi. Ciek-ciek masuak. Ko royal lah kah? Jadi. Hah? Pek, pek lah, tunggu, tunggu. Awak tunggu siko. Pek sini. Tap. Coga pemandangan. Mano kawan ka manunggu den tu? Lah lamo lah den duduak siko nak tibo-tibo. Nanti se lah lu, tibo. Eh, Tuk! Eh, ya. Woi. Kawan lamo, ah? Tak ado, wak, dari sinan lah. Puta-puta lah. Siapo, Wak? Masa ndak kenal? Dari ketek bakawan lah. Iyo, ndak kenal wak doh. Samo main olang-olang wak dulu ah. Eh, masa lupo? Eh. Iyo lupo wak nah. Samakan wak dulu sa-TK, kawan. Jan lu sok-sok lupo lo gaya lai. Eh, awak ni lah lamo di rantau, kenal lah. Iyo. Ko dek lah godang mungkin dek apo eh. Ndak kenal lah. Mungkin. Dari mano jo ndak nampak-nampak? Awak di rantau. Eh, baru rantau. Siko dulu. Oh, baru. Iyo. Patuiklah jarang nampak dek awak. Yo, awak di rantau. Tu yo jarang nampak. Awak baru iko pulang. Yo agak sakau kini, eh. Sakau? Iyo. Apo dek sakau? Pening lah, pening-pening. Pening. Yo, cubolah okok tu ah. Okok? Iyo. Plak kuniang ah. Eh. Korek nak lo. Ado korek dah. Korek ah. Eh, kambiang kurok pataki. Tak rokok, tak lapi. Iko bayo muncuang ah. Bukan babayo muncuang dah. Awak tu fakta. Fakta, fakta. Sabatang isok ah. Itu lo muncuang. Ini awak, awak. Datang lah siko lu, beko. Panjang lah carito awak. Jadilah. Yo manih kok udara. Manih. Manih. Yo. Sabana awak ndak tuju rokok-rokok mode ko dah, ndak tuju awak. Eh, kok lo barandan-randan rokok kan? Ndak barandan, awak mangecekan fakta awak yo dah. Jan bohongi lo dah, lek. Iko tunggu nak pitih ajo awaknyo dah. Biaso, Sampurna, Surya, Lukman. Tu kok awak dek udah kan. Tapi dek lah pon yang warna ini. Taposo aja. Barapo sabungkuih, ya? 25. Iko untuak 25 lo. Iyo. Ko di rantau bali. Oh, di rantau, iyo. Beda di kampuang dah. Siko 7.000 dah, serius. 7.000? 7.000. Ini murah. Iyo. Jadi, bisuak kalau di rantau udah, Ya. Ah, di awak aja pesan, suak. Bisuak udah bayia apo kan, bayia ongkos lah, 35 lah. 35 tu lah sampai udah. Mahal bana, Pak. Aku mah, beda-beda 5.000. Jadilah, bisuak lah. Dah itu dah, baliak lu. Deh. Baliak lah. Rokok yo, bawa ah. Bawa lah. Somak lu macam tu. Apalah? Ikhlas nah. Ikhlas. Eh, apalah, eh. Eh, lah, somak ni cadiak. Macam urang kenal. Rokok ni minta. Yo, buatlah sado. Ndak ado akhlak. Ajalah deh. Sarahnyo lah. Wow, apo pek ah? Manimo rokok sabungkuih, kawan. Bro, kok coliak ambo deh. Ha, pailah. Iyo. Coliak gaya ambo deh. Jadi, wak coliak lo wak gaya kawan. Tu ah. Rokok dapek onge lah, coliak den lah. Belum tahu siapa den. Eh, ayo angek lah. Dak apo dah? Lian baru doa. Eh, dak. Ai, siapo dah? Iyo, Pak. Awik dah. Minum lah. Ai, stek nah dah. Ambiak ai. Dah cek ai dah. Tak ada. Sanai lah. Awih ah. Jar 52 dah. Salai lah. Solai je, Pak. Eh. Kertas gagah, mano bali dah? Toko sabalah tu dah. Co, caliak rancak lah bantuak eh. Rancak. Buka lah, cubo pakai ah. Mano tahu gagah kan? Kau dah cubo? Itu buka lu. Deh, deh. Iyo kan. Weh, ganteng awak beko. Ah, pakai sandal deh. Jadi lah. Alah iyo. Kawan awak tingga lah situ. Iyo nah dah. Situ ah. Situ. Pai ado situ. Dah tu ati kawan lah. Dah. Iyo dah. Dah. Dah sudah. Solang dah. Eh, iyo dah, bawa lah. Marasai. Siapo lo mono-mono nah? Takenal lah nah. Oh, pandai piro ah, cuik lah. Oi. Eh, mangapo no, no? Wak ko kanai palak tu lah. Oh, siapo namo ni palak siko? Tu lah urang no. Tinggi urang eh. Iko kawasan ko ado punyo anak, ado nan barani palak lah. Waduh, urang. Godang etek ado nah. Ado godang tu lah. Duit lah. Lain nak godang lah. Iyo, wak duit. Lah. Oi, copek lah, ngango-ngango jalan tu. Jangan main piti tu lah. Siap lah. Weh, kawan. Woi, saba. Eh, iyo kodang pandapek, kawan. Pasan den mau tempat, kawan. Iyo, kodang dapek. Tabawa aia. Kami minum, kawan. Ketek tingga lai. Minum lah. Aia, kawan, oh. Mak. Iko. Rumah ni, kawan, anak. Tas. Oh, nang pancarian kawan cari ko, ah. Kalau awak model tu pula, kawan. Ndak nangguang-nangguang, kawan. Yo, ndak rugi wak sabananyo. Rokok sabungkuih, ha. Awak. Ko yo, baduo, wak. Iko pancarian ambo. Wak pai baduo tak, wak. Adeh, deh. Ko rokok baduo. Lanjuik lai. Jadi? Lah, lah. Barangkek tu lah. Barangkek. Mano urang, ah? Tu, ah. Nan serius lah, ah. Nomo ketek-ketek badan, ah. Kok nan patah-patah? Kok nak, den masuak rumah sakik dah, ah. Ancak den poi lai. Itu, samo gajah badan, ah. Eh, tolonglah. Mano nolong nak lagi? Iya, aduh kan nolong. Ini yang namanya ibor. Dan ini namanya kundek. Dan ini lagi egi. Biasa dipanggil ergi. Iya kan? Yoi. Satu, dua, tiga. Dah, Yon. Jangan bosan-bosan nonton video kami. Walaupun